Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi-ni ad nexdem, ad wen-d-xedmeɣ snat n les recettes n le thon. Comme ussan-agi yekcem-d le thon, d la période-ines, ad nprofiti meqqar ad t-nečč akkagini d ajdid, neɛya deg win tbewwaṭ. Dagini, acu ara s-xedmeɣ abrid amezwaru? Nekkini mi ara t-id-aɣeɣ, ttarraɣ-t s congélateur. Yettɣima akkenni yumayen, 3 yyam deg congélateur. Après, ad t-id-kkseɣ, ad t-ssewweɣ. Yettbeddil-as le goût, yettarra le goût-ines d ttewḥid. Dagini, acu sɛiɣ di tazwara? Ad ṭṭfeɣ aman normal, d aman n rubini normal, xemmeɣ-as ciṭ n llim, ad t-ǧǧeɣ akkenni waḥed 5 dqayeq kan, akkenni 5 dqayeq kan, ad d-ibru yakk i waman-nni ur nemɛin ara, ad t-rreɣ ad yudum. Dagi ddmeɣ-d ticcert, ciṭ n la moutarde, lkemmun ḥawleɣ-as, lkurkuma, lkuri, ciṭ n lkesbar. Dagi tzemrem ad s-ternum ifelfel aberkan, nekk ur s-rriɣ ara ifelfel aberkan. Après, xedmeɣ le zeste, non, le jus n citron, rniɣ-as ciṭ n le vinaigre, zzit, ad t-sɛeddiɣ akkagini daxel. Après, rniɣ-as lemleḥ. Dagi liqal ttuɣ lemleḥ-nni ḥerceɣ. Dagini ad sɛeddiɣ akkagi nnefs. Dagini awen-id, parce que deux recettes ara wen-d-fkeɣ. Dagini ad xedmeɣ nnefs akka ihenna, tlata tan les tranches. Les tranches-nni i d-yeggran ad ten-gezmeɣ d imecṭaḥ, d imecṭaḥ, ad ten-rreɣ ar la marinade-nni. C'est juste dagi la marinade-nni acu ara s-xedmeɣ? Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n ṭumaṭic tbewwaṭ, ciṭ ifelfel azeggaɣ, ad rnuɣ ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n lehrisa. Akka i d-twalam, xedmeɣ-as ciṭ n zɛiṭra, ciṭ n rrund, ad kkseɣ diɣen takit. Dagini ad ten-ɣummeɣ i sin, ccɣel ad qqimen akken ciṭuḥ. Dagi ad d-uɣaleɣ, smeḥt-iyi, ar win umi xedmeɣ la tomate-nni yerkulli. Dagini acu ara s-xedmeɣ? Ad t-rreɣ kan akkenni daxel uplaṭu, ad t-rreɣ ɣer lfur. Ccɣel acu ara d-iḍrun yis dagi di lfur? Ccɣel ad d-icwi kan. Ur t-ttɣummuɣ wala, c'est juste akkenni kan ara t-rreɣ ɣer lfur. Entre-temps, wagini ad d-yeww daxel n lfur. Acu ara xedmeɣ? Ad ṭṭfeɣ dagini ciṭ n lemleḥ, taɣenǧawt n sskeṛ, akka, taɣenǧawt n ṭumaṭic, ticcert, dagini ad xedmeɣ, ccɣel, isem-is, ccɣel ad d-iqlu, ad teqlu ticcert-nni, ṭumaṭic, lemleḥ, sskeṛ-nni, ccɣel ad d-qlun kan akkagini ciṭuḥ, akka la tettwalim. Ahat, ami d après d-rniɣ ticcert-nni ḥerceɣ. Isem-is, rniɣ-as ciṭ n zɛiṭra. Après, ad d-ẓḍeɣ ṭumaṭic-nni, ṭumaṭic-nni twalam, ad tt-id-rrapiɣ, ad s-tt-id-rnuɣ. Ad tt-ǧǧeɣ ad yeww akken ciṭuḥ. Ad yeww, mi yewwa, yuɣ lḥal win akken rriɣ ɣer lfur, hatah, yewwa-d, acu ara s-xedmeɣ? Ad t-id-ddmeɣ, ad t-rreɣ ɣer la sauce-nni. Wellah lɛaḍim, ma nniɣ-awen, yetteffeɣ-d après la sauce-agi-ni, d'ailleurs, tesɛa lehrisa-nni qerḥet akken ciṭuḥ, oh là là. Ma nniɣ-awen, yetteffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Dagini ad t-rreɣ ad d-ixdem akken ciṭuḥ, ciṭuḥ kan ara d-yeww akkenni, ad t-rreɣ ɣef lgaz, ad s-rnuɣ ciṭ n lmeɛdnus, ad t-kkseɣ de côté. Dagini ad d-uɣaleɣ ar winna les tranches-nni nniḍen, dagini yeshel, xedmeɣ-as kan ciṭuḥ, ciṭuḥ kan akkagi n zzit kan bac kan ur yi-d-ittenṭaḍ ara. Ad t-rreɣ diɣ dagini diɣ, am akken d acwi diɣ ara d-icwi dagini. Walit amek i d-yewwa, ma nniɣ-awen yewwa-d d ttewḥid, d ttewḥid. Dagi accompagneɣ-t-id claḍa, xedmeɣ-as-d tamtunt, xedmeɣ-as-id les frites, dagi xedmeɣ-d ddersa, ifelfel, ṭumaṭic, cwiɣ-ten-id, batenǧal. Ssarameɣ d la recette i wen-iɛeǧben diɣ ass-agi-ni, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen.